A už to ide. Páč, narazil. Tatino, kde si to namalil? To zábradlie je také labilné. Prečo to trhá spiatočka? On mi to otáča. On mi to vráti späť. To čo? Říkal, že nikoli, lebo ti otočí nábytok. V sobotu nedelu hlásia pekne. No? Maroško, kúk? Tuto pridávaj. Aha, tu máš. No, tuto. No. A pridávaj, no. Maroško, kúk? Marošinko. Slač. Usmekaj sa na mňa, Maroško. Slač nohu. Nie, on to vie rukou. Marošinko, aha. Kúku. No prepni mi to. Zas ho nemám s úsmevom. Ani raz. Počkaj, sadaj. A počkaj, aby si bol úplne... Aj pripútať sa musíš pre istotu. Poď. Kde je pás? Poď, pás, ako mávaš v aute. Tak, počkaj. Postav sa. Tak, sadni si. Počkaj, dáme bezpečnostný pás. Tak. A drž sa. Prepli sme? No keď formán, tak. Tak, a ideme. Mi to vráti späť. Ideme von vyskúšať jednu jazdu? Ideme von vyskúšať? Zima je. Sobotu